amigos Vení. en, ¿De qué? Vení, de YouTube. en YouTube. Sí. Eh, ¿Hoy qué bueno, vamos a hacer? ok, vamos a hacer pesca con... No. Ok, Hoy vamos a hacer un video un de video. cómo iniciar una fogata Sí, para cocinar. sí. Bueno, decirles que a dónde tienen que darle like Un like y el dedito separado. bien. ¿Cómo se llama tu canal? Franco y pesca. Muy bien. Entonces vamos a pasar a, Eh, a ver cómo se hace la fogata. sí. Nos va a explicar Franco. Sí. Anda. Ahí está. ¿Qué? ¿Cómo se hace? ¿Cómo se hace? Con palitos. Y así. Ah, pero sí me para. Así. Bien. Pero puedes usar un palo para quemar.